5 frases para sobrevivir en París sin hablar francés. Quédate porque estas frases te van a salvar de caras feas y momentos incómodos. Bonjour. Antes de decir cualquier cosa, si no saludas, te ignoran literalmente. Una vez más, bonjour. S'il vous plaît. Lo usamos para pedir el favor, como lo haríamos en español. Una vez más, s'il vous plaît. Merci. El agradecimiento trae abundancia o por lo menos evita que los insulten. Una vez más, merci. Excusez-moi. Ideal para preguntar algo, entrar a un lugar o simplemente existir en París. Una vez más, excusez-moi. Por último, pero no menos importante, combien ça coûte? Úsalo cuando no hay precio a la vista o para confirmar antes de pagar. Una vez más, combien ça coûte? No olvides seguirme para que aprendamos francés juntos. Comenta cuál te gustaría que fuera el siguiente video.